qu'on me dérobe encore la réputation. Comment? Damoiseau, pardon ta révérence, me fait cocu, madame, avec toute licence, et j'ai su par mes yeux avérer aujourd'hui le commerce secret de ma femme et de lui. Celui qui... Oui, oui, me déshonore. Il adore ma femme, et ma femme l'adore. Ah, j'avais bien jugé que ce secret retour ne pouvait me couvrir que quelques lâchetés. Et j'ai tremblé d'abord en le voyant paraître, par un pressentiment de ce qu'il devait être. Ah, vous prenez ma défense avec trop de bonté. Tout le monde n'a pas la même charité. Et plusieurs qui tantôt ont appris mon artire, bien loin d'y prendre part, n'ont rien fait que rire. Est-il rien de plus noir que ta lâche action et peut-on lui trouver une punition? Vois-tu, ne te pas croire indigne de la vie après t'être souillé cette perfidie. Au ciel, est-il possible? Oh, il est trop vrai pour moi, hein. Un traître, scélérat, un me doubler 100 fois. Oh, la bonne âme. Non, l'enfer n'a point de gêne. Soit pour ton crime une trop douce peine. Que voilà bien parlé. Avoir ainsi traité, et la même innocence, et la même bonté. Hey. Un cœur qui jamais n'a fait la moindre chose. A-t-il mérité l'affront où ton mépris l'expose? Il est vrai. Qui bien loin. Mais c'est trop. Et ce cœur ne saurait y songer sans mourir de douleur. Oh, ne vous fâchez point tant, ma très chère madame Bourmal. Oh, vous touchez trop et vous me percez l'âme. Mais ne t'abuse pas. Jusqu'à te figurer qu'à des plaintes sans fruit, j'envoie demeurer mon cœur. Pour se venger, c'est ce qu'il faut faire. Et j'y cours de ce pas. Rien ne m'en peut distraire. Ah, que le ciel la préserve à jamais de danger. Hein. Vous voyez? Quelle bonté de vouloir me venger. En effet, son courroux, qu'excite ma disgrâce, m'enseigne hautement ce qu'il faut que je fasse. Et l'on ne doit jamais souffrir sans dire mot de semblables affronts, à moins d'être un vrai sot. Allons donc le chercher. Ce bandard qui m'affronte, montrons notre courage. À venger notre honte, vous apprendrez. Maroufle, à rire à nos dépens. Et sans aucun respect, faire cocu les gens. Doucement, doucement s'il vous plaît. Donc cette âme a bien la ligne d'avoir le sang bouillant, hein. Et l'âme un peu mutine. On pourrait bien, mettant à front, dessus à fond, charger de moi mon dos, comme il a fait mon front. Oh, je vais, de tout mon cœur, les esprits colériques, hein, les portes grand amour aux hommes pacifiques. Je ne suis point battant, de peur d'être battu. Et l'humeur débonnaire est ma grande vertu. Ah, mais mon honneur me dit que d'une telle offense, il faut absolument que je prenne vengeance. Ma foi, pour le saut lui dire ce qui lui plaira, au diantre qui pourtant rien du tout en fera. Quand j'aurai fait le brave, et qu'un fer pour ma peine m'aura d'un vilain coup transpercé la bedaine, que par la ville ira le bruit de mon trépas, dites-moi mon honneur, en saurez-vous plus gras? Non, la bière est un séjour par trop mélancolique et trop malsain pour ceux qui craignent la colique. Et quant à moi, je trouve, ayant tout compassé, qu'il vaut mieux être encore cocu que trépassé. Oh, quel mal cela fait-il? La jambe devient-elle plus tortue après tout? Ou la taille moins belle? Peste! Soit qui premier trouva l'affliction de s'affliger l'esprit de cette vision et d'attribuer l'honneur de l'homme le plus sage aux choses. Que peut faire une femme volage? Puisqu'on tient à bon droit tout crime personnel, que fait là notre honneur pour être criminel? Des actions d'autrui, l'on nous donne le blâme? Si nos femmes, sans nous, ont un commerce infâme, il faut que tout le mal retombe sur notre dos. Elles font la sottise et nous sommes les sots. Oh, c'est un vilain abus, hein? Et les gens de police nous devraient bien la régler une telle injustice. N'avons-nous pas affaire des autres accidents qui nous viennent happer en dépit de nos noms, les querelles, procès, faim, soif, maladie? Trouble-t-il pas assez le repos de la vie sans aller, de surcroît, aviser sottement de se faire un chagrin qui n'a nul fondement? Non, moquons-nous de cela, méprisons les alarmes et mettons sous nos pieds les soupirs et les larmes. Allez hop, ça dégage. Si ma femme a failli, eh ben qu'elle pleure, bien fort. Mais pourquoi me pleurer?
puisque je n'ai point tort. Ah, en tout cas, ce qui peut m'ôter ma fâcherie, c'est que je ne suis pas seul de ma confrérie. Avoir cajolé sa femme et n'en rien témoigner se pratique aujourd'hui par force ce genre de bien. On n'allons donc pas chercher à faire une querelle pour un affront qui n'est que pur bagatelle. Alors on m'appellera sang, de ne me venger pas, mais je serai fort, de courir au trépas quand même. Oh, je me sens là. Ah, pourtant. Ah, remue une bille. Ah, qui me veut conseiller quelque action virile. Ah oui. Oh, le courroux me prend. Ah, c'est trop et trop peu le trop. Ah, je veux résolument me venger du larron. Déjà, pour commencer dans l'ardeur qui m'enflamme, ah, je vais dire partout à qui couche avec ma femme. Je suis déterminée, je prétends gourmander mes propres sentiments et me soumettre en tout à vos commandements. Oh, voilà qui me plaît de parler de la sorte. Parbleu, si grande joie alors me transporte que mes jambes sur l'heure en cabriolerai. Si nous n'étions point vus de gens qui s'en riraient. Approche-toi de moi, viens ça que je t'embrasse. Une telle action n'a pas mauvaise grâce. Un père, quand il veut, peut sa fille baiser, sans que l'on ait sujet de s'en scandaliser. Va, le contentement de te voir si bien né me fera rajeunir de 10 fois une année. Ce changement m'étonne. Et lorsque tu sauras par quel motif j'agis, tu m'en estimeras. Cela pourrait bien être. Apprends que Lélie a pu blesser mon cœur par une perfidie, qu'il était enseignée au sang. Mais il vient à nous. Avant que pour jamais je m'éloigne de vous, je veux vous reprocher au moins en cette place. Quoi? Me parlez encore? Avez-vous cette audace? Il est vrai qu'elle est grande. Mais votre choix est tel que ne vous rien reprocher, je serai criminel. Vivez, vivez contente. Et bravez ma mémoire avec le digne époux qui vous comble de gloire. Oui, traître, j'y veux vivre. Et mon plus grand désir serait que ton cœur aurait du déplaisir. Qui rend donc contre moi ce courroux légitime? Quoi? Tu fais le surplus devant ton crime? Guerre! Guerre mortelle à ce larron d'honneur qui, sans miséricorde, a souillé notre honneur.
Oh. Tourne les yeux sans me faire répondre. Ah, je vois. Cet objet suffit pour te confondre. Mais pour vous obliger bien plutôt à rougir. Ma colère, à présent, est en état d'agir dessus ces grands chevaux et monter mon courage. Si je le rencontre, on va faire du carnage. Oui, j'ai juré sa mort. Rien ne peut m'empêcher. Où je le trouverai, je le veux dépêcher. Au beau milieu du cœur, il faut que je lui donne. À qui donc en veut-on? Oh, mais je n'en veux à personne. Pourquoi ces armes-là? Mais c'est un aliment que j'ai pris pour la pluie. Ah, quel contentement j'aurais à le tuer. Repose en courage. Hey! Je ne dis rien. Il t'en doit dire assez, cet objet dont tes yeux me paraissent blessés. Oui, je connais par là que vous êtes coupable de l'infidélité la plus inexcusable qui jamais d'un amant puisse outrager la foi. Oh, que j'ai un peu de cœur. Cesse devant moi, traître, de ce discours, insolence cruelle. Ganarelle, tu vois qu'elle prend ta querelle. Courage, mon enfant. Ah, sois un peu vigoureux. Là, hardi. Tâche à faire un effort généreux pour le tuant. Tandis qu'il tourne le derrière. Puisqu'un pareil discours émeut votre colère, je dois de votre cœur me montrer satisfait et... Elle applaudir ici, du beau choix qu'il a fait. Oui, mon choix est tel qu'on n'y peut rien reprendre. Allez, vous faites bien de vouloir défendre. Sans doute. Elle fait bien de défendre mes droits. Cette action, monsieur, n'est point selon les droits. J'ai raison de m'en plaindre, hein. Et si je n'étais sage, on verrait arriver un étrange carnage. D'où vous naît cette plainte? Et quel chagrin brutal? Mais suffit, oui. Vous savez très bien où le bas me fait mal. Et votre conscience et le soin de votre âme, vous devrez bien mettre aux yeux que ma femme est ma femme. Et vouloir, à ma barbe, en faire votre bien que... ce n'est pas du tout agir en bon chrétien, hein. Un semblable soupçon est bas et ridicule. Ouais. Dessus ce point, il n'y a aucun scrupule. Je sais qu'elle est à vous, et bien loin de brûler. Ah, qu'ici tu sais bien, traître, dissimulé. Quoi? Me soupçonnez-vous d'avoir une pensée de qui son âme est sujette de se croire offensée? De cette lâcheté? Voulez-vous me noircir? Parle à lui-même, il pourra t'éclaircir. Oh non, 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 non. Ah, vous dites mieux que je ne saurais faire, et du bien qu'il faut, vous prenez cette affaire. Hein. Oh. Je ne suis point d'humeur, madame, à vouloir contre vous faire éclater un esprit trop jaloux, mais je ne suis point due. Et vois ce qui se passe. Il est de certains feux de fort mauvaise grâce, et votre âme devrait prendre un meilleur emploi que de séduire un cœur qui doit n'être qu'à moi. La déclaration est assez ingénue. On ne demande pas de carogne est ta venue. Tu la viens quereller alors qu'elle me défend, et tu trembles de peur, hein. Qu'on t'ôte ton galant. Allez, ne croyez pas que l'on en ait envie. Tu vois si c'est mensonge. J'en suis fort ravie. Que veut-on compter? Ma foi! Je ne sais pas quand on verra ces galimatia. Depuis assez longtemps, je tâche à le comprendre, et si plus je l'écoute, et moins je puis l'entendre. Je vois bien la fin de peut-on m'en mêler. Répondez-moi par ordre, et me laissez parler! Vous, qu'est-ce qu'à son cœur peut reprocher le vôtre? Que l'infidèle a pu me quitter pour un autre, que lorsque sur le bruit de son hymen fatal, j'accours tout transporté, d'un amour sans égal, dont l'ardeur résistait à se croire oublié, mon abord en ces lieux, la trouve mariée! Marié? Moi qui? À lui? Hein? Comment lui? Oui, Da! Qui vous l'a dit? C'est lui-même aujourd'hui! Est-il vrai? Moi? J'ai dit que c'était à ma femme que j'étais marié. Dans un grand trouble d'âme, tantôt de mon portrait, je vous ai vu saisi! Ah, il est vrai. Voilà. Vous m'avez dit aussi que celle aux mains de qui vous aviez pris ce gage était liée à vous des nœuds du mariage! Ben, sans doute, et je l'avais de ses mains arrachées, et n'eût-je pas sans lui découvert son péché. Que me viens-tu compter par ta plainte importune? Je l'avais rencontré sous mes pieds, par fortune, et quand, après ton injuste courroux, j'ai fait, dans sa faiblesse, entrer monsieur chez nous,
Je n'ai pas reconnu les traits de sa peinture. C'est moi.